إن الظلم شؤم، ولا زال المسيء هو الظلوم. إلى ديان يوم الدين نمضي، وعند الله تجتمع الخصوم. أما والله إن الظلم شؤم، ولا زال المسيء هو الظلوم. إلى ديان يوم الدين نمضي، وعند الله تجتمع الخصوم. ستعلم في الحساب إذا التقينا غدا عند المليك من الملوم. ستنقطع اللذاذة عن أناس من الدنيا وتنقطع الهموم. ستعلم في الحساب إذا التقينا غدا عند المليك من الملوم. يا الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aytma inu iɛizzen, a kenniw iḥfeḍ Ṛebbi marra. Ad awem yegg Ṛebbi lɛalamin lbaraka. Qwem nɛam a sidi, ɛawed ma teslam. D aweṭṭa. Twaram niɣ lla? Qwem nɛam a sidi, ha. Rebḥa, playa, Xerkwaɛsi. Akka ya walidi. Cekkem aya cekkem, cekkem ura d ayi. Qa cetmen ɛerrem uk taytini tsamḥ-ayi. Ha? Min umi ɣa iniɣ ay aytma inu iɛizzen. A kenniw iḥfeḍ Ṛebbi marra. Ad awem yegg Ṛebbi lɛalamin lbaraka. Ameẓyan, ameqqran, aryaz, tamɣart. Ma tessent ca n xad lhawa niɣ lla? Idura, rebḥa, qqimet Xerkwaɛsi, tɛemmdet, tfuct. اللهم لك الحمد. اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد. Aytma inu iɛizzen, lmewḍuɛ i ɣari, ɛad ssawareɣ x lmacakil-a i ɣari. Lmacakil i ɣari. Lmuhim, aytma inu iɛizzen, a kenniw iḥfeḍ Sidi Ṛebbi marra. Ad awem yegg Ṛebbi lɛalamin lbaraka. Ɛad nessawar x lmacakil i ɣas-neɣ iwdan. Mamec ɣa naf rebɛaḍ n lḥulul, ad naf lḥel i lmacakil-a i ɣas-neɣ iwdan. Amezwaru qaɛ, min ɣa nessexdem d amezwaru qaɛ, ṣṣber, ṣṣber. Labud ḍaruri. Mebla ṣṣber, bnadem wa izemmar ad yegg walu. Ra i waryaz, ra i temɣart. Tamɣart ad teṣber ak waryaz-nnes, aryaz kadalik ad yeṣber ak temɣart-nnes. Bac ad neqqim ad nɛic jmiɛ. Mara wa neṣbar ca, wa nzemmar ad negg walu. Labud ṣṣber. Ṛebbi lɛalamin itic x ṣṣber, ij tebɣa, ij ḥaja tameqqrant. Nhar lmewḍuɛ i di ɣa ssiwreɣ, lmuckil di ɣa ssiwreɣ, mamec temsar aryaz mara iṭelleq dɣiya ibedec. Aryaz mara temmut-as temɣart dɣiya ibedec. Aryaz mara ɣas iḥenca, iɛezzu tamɣart, ibedec tuni. Walakin tamɣart lla. Tamɣart mara yemmut-as waryaz, waxxa ɛad d tameẓyant, tɣima. Mara ɣas iḥenca, xlaṣ. Mara tamɣart tṭelleq, ɣas iḥenca, tɣima. Tɛic deg ij lmujtamaɛ. Iwdan am wi tekkar, jedd ɛla jedd, ca yeqqim ayenni. Ṣafi, tamɣart tṭelleq, ṣafi, qqim akid lǧar-nnek, ṣafi, ɣunni. Tamɣart yemmut-as waryaz, ṣafi, qqim akid xawa-nnem, ṣafi, ɣunni. Walakin aryaz lla. Aryaz temmut-as temɣart, ad yemrec. Aryaz iṭelleq, ɣas iḥenjar, ad yemrec. Ad tebdu lmuckil. Fa mamec ɣa nɛalej rxu lqaḍiyya-ya? Mamec ɣa nɛalej manaya? Mayemmi, mayemmi zeɛma tamɣart meḥqura ar ddaraja-ya qaɛ? Tamɣart mara tṭelleq ṣafi, u ɣas tarwa, ṣafi, d unni. Wa dayes titiwi ḥedd, wa dayes iɛezzu ḥedd, tḍehhar-d d ijj n lḥajet tessagad. Qlil. Tenni ɣa tafed tbedd x iḍarren-nnes, tqawem manaya. Temrec ɛawed, tegga lḥayat-nnes, teɛder lḥayat-nnes, tuya ɣar zzat. Qlil. D amezwaru mi zi dum ɣa bdiɣ, s ijj n lḥadit ɛajib. Rrasul-nneɣ عليه الصلاة والسلام iruḥ ɣar Ummu Salama. Ummu Salama رضي الله عنها, tuɣa yemmut-as waryaz, ɣas iḥenjar. Iruḥ ɣas Rrasul عليه الصلاة والسلام, ixḍeb-itt ixef-nnes. Inna-as: qa tarzux a cem-xeḍbeɣ, ad tirid d tamɣart-inu. Tenna-as: يا رسول الله, wa c-qqareɣ bu lla, maca qa necc d tamɣart tameqqrant. Ɣari iḥenjan. Day lɣira يا رسول الله, day lɣira. Inna-as Rrasul عليه الصلاة والسلام, inna-as: amma cem d tameqqrant, qa ura necc d ameqqran. Ɣam iḥenjan, iḥenjan-nni ɣa ten-ggeɣ d tarwa-inu, ɣa ten-ggeɣ mecnaw tarwa-inu, ɣa daysen thilliɣ, ɣa daysen ggeɣ rxa. Inna-as: amma lɣira-nni dayem, a kim-dɛiɣ Sidi Ṛebbi lɛalamin, ad am-yekkes lɣira-nni dayem. A cem-yesgenfa zi lɣira-nni. Tenna-as: waxxa يا رسول الله. Imrec-itt, teḍḥa d tamɣart-nnes, أم المؤمنين أم سلمة. Fa mayemmi rxu c-id-iwiɣ lḥadit-a, mayemmi rxu aṭas n temɣarin tṭelleq, aryaz iffeɣ-as ccmat, aryaz iffeɣ-as muxeddirat, macakil, meḥbusat, lmuhim, kul ict n man tecwart i ɣas meskina. Mayemmi ɣa teqqim rxu nettat amenni? Mayemmi lmujtamaɛ, lbi'a, wa ɣaneɣ bu rhemm x tina iṭellqen, tamɣart umi yemmut waryaz? Ura nettat ad tegg axxam-nnes, ura nettat ad tegg taddart-nnes, ura nettat ɣas yiri waryaz-nnes. Ad tɛic lḥayat nican. Iḍ tuɣa temrec, tṭelleq, men beɛd nhara tufa aryaz nneɣni, temrec, ṣafi, lḥayat-nnes ad tuya. Mayemmi dum qqareɣ ammu? Li'anna rxu manaya n ṭṭalaq itaḥ itmanay. Mayemmi itaḥ itmanay? Li'anna rxu ad tafed ṭṭalaq, bnadem iṭelleq i temɣart-nnes, ɣa tseqsi mayemmi, man ssabab, dayen acu ɣas tamejjukt. Ɣa tmenɛ temɣart-nnes, ɣas ijj temɣart, ijj tmejjukt, kda, mani s-ikka fran, acu d-iqqa tiwyit, icten. Hiwayt-nni xmi xas ɣa narzu ɣa nseqsa, ntaf tuɣa tṭelleq, wa ɣas bu waryaz. Wa ɣas bu waryaz, teqqim bra aryaz, wa neggaru ḍebba d aryaz. Yemken iḥecc xas wenni, inna-as: btiqa cqa ṭelqeɣ, niɣ temmut-ayi temɣart, niɣ kda. Men beɛd nettat tenwa dayes rxa, tenwa kis rxa, tarzu tawi adrid aryaz-nnes. Rxu manaya yektar. Fa rxu mara nexs manaya ad yenqes, ad as-negg rḥedd, ad nfekkar di tinni iṭelqen marra, tinni umi yemmut waryaz, tinni iṭelqen, ad asent nfekkar mamec tina ixeṣṣ ad mercent. Ad ilint deg uxxam-nsent. A ɣas yiri waryaz. Bac ad tili wa yetmanay bu manaya, wa yettektar bu manaya. Li'anna mecḥal n yaryazen ɣas tamɣart, ɣas kulci, itaḥ ɛad ɣar temɣarin nneɣni. Ɣas tamejjukt. Nxalef ssunna, nxalef l'amr n Sidi Ṛebbi lɛalamin. Ca twalam lmacakil i ɣar. Mkur ma ɣa tesred. Mecḥal tesriɣ, mecḥal i d-itraɣan, mecḥal tilifunat, mecḥal iwdan. Ɣas contacti ca n yicten, ya zud yemrec, ya zud yekta, lmacakil, ṣṣdeɛ txuyyit. Uca ad twalit mkurma, ijj n taddart tmana-yi-d ɣa, ijj n temɣart tmana-yi-d ɣa temɣarin iṭellqen. Tekra nettat ɛam, ɛamayen, 3 snin. Tenni tegged n Sidi Ṛebbi lɛalamin, teggar akk ubrid. Qa d wenni netta, walakin tenni liman-nnes ḍɛif, ad yehwa liman. Falihada ixeṣṣa labudd lmes'ala-ya ad days nfekkar mliḥ, i days ɣa nfekkar. Iryazen d temɣarin. Ad aneɣ tiri ṛṛeḥmet x temɣarin-a iṭellqen. Temɣarin-a tiweḍ 40 sna, 45, ɛad wa temric. Wa teǧǧi d ict ura d 10, ura d 20. Fa mecḥar ɣaneɣ rexxu zi marka-ya. Mani ɣa iraḥ ddnub-nsent? Mani ɣa iraḥ lḥeqq-nsent? N tina i yiwḍen 40 sna, 45, 50, wa temric. Tenni umi yemmut waryaz, ɣas tarwa-nnes d imeẓyanen, wa temric, teqqim amenni. Tenni iṭellqen, teqqim amenni. Uca manaya yetmanay. Yetmanay manaya. Ad tafed mecḥar d iwdan, ɣasen timeǧǧukar, ɣas tlata, rebɛa, xemsa. Kurma yetbeddal. Ruḥ qeṣṣar ak tin, ruḥ ak tin, ruḥ ak tin, ruḥ ak tin. Netta ɣas tamɣart-nnes. Iɛeṣṣa Sidi Ṛebbi lɛalamin, itegg zzina, idḥa zzina ɣa iwdan ɛadi. Idḥa iwdan ɣas tameǧǧukt, ɣas nubya, ɛadi, normal. Teẓrim mani niweḍ neɣ lla? Din ɣadi nxalef lamr n Sidi Ṛebbi lɛalamin jalla wa ɛala. Mecḥar n temɣarin tessen aryaz-nnes ɣas tameǧǧukt, ɣas faq ccɣer, iṭaḥ, izenna kis, tessen. Qqar-as maɛlic. Waxxa ɣas tameǧǧukt, lmuhim, wa xafi medca, wa d-ttarrin bu rexbar qa imrec xafi. Uca manaya rexxu itmanay. Itmanay mani ma. Wenni ɣa tseqsid iqqar-ac qa iṭelleq. Tenni ɣa tseqsid qa tṭelleq. Man ssabab s manaya? Uca iktar manaya. Iktar. Fa qqaɣ-asen marra i yaryazen, inni iṭaḥen ɣa zzina, inni iṭaḥen ɣa faq ccɣer, qa teggarem deg ijj n ubrid xaṭar. Abrid-nni di teggarem a uma inu iɛizzen, abrid n lxaṭar, abrid n zzina. D wenni d lfasad n lmujtamaɛ. D wenni zi tḥekwa lumma ɣa tmurt tekmer s zzina, ad ḍharen lehracat, ad ḍhar lmacakil, ad tili lansab, ad tili ad ktaren tarwa n leḥram i neqqan ccin, tarwa n zzina, ad yektar lqatl. Tamɣart xmi ɣas itili ubibiḥ deg uɛeddis n zzina, traḥ tenṭar-it-id. Uca xzar, Allah yeḥfeḍ, mecḥar itirin d lfasad di tmurt. Netta ya Ṛebbi lɛalamin yegga lḥell. Wenni ihercen s manaya, iherc s zzina, iherc s faq ccɣer, s winat. Ṛebbi lɛalamin iwca-ac ɣa-k yiri lḥalal. Tnayen, tlata, rebɛa n temɣarin. Ad tɛiced di lehna, ad tɛiced di rraḥet. Ad tɛiced cek d temɣarin-nnec, tarwa-nnec di lehna, mebla lehracat, mebla lmacakil, mebla lxawf, mebla ma tɛeddced taddart-nnec. Ixeṣṣa biɣa bnadem a ɣas yiri lɛazima, a ɣas yiri ad yissen min itegg. Lianna xu manaya iktar, iktar, iktar aṭas. Armi dḥant rexxu timɣarin. Ya Ṛebbi ssalama. Netta ya Ṛebbi lɛalamin, ad aneɣ-yeḥfeḍ, ad yeḥfeḍ timɣarin-nneɣ, ad yeḥfeḍ yessi-tneɣ, ad yeḥfeḍ imselmen d tmeslemin marra mani ma ǧǧan. Macakil, wallah, bnadem ixezzar di lmacakil ɣa iwdan ma tessned niɣ lla. Iktar, iktar manaya. Tafed rexxu lmital, rebɛa, xemsa, setta n temɣarin ṭellqent marra, qqint jmiɛ marra, thardent marra. Bra wa daysent bu liman, wa daysent bu ddin, mi x thardent, mi x ssawarent, min teggent. Muckila temɣar. Muckila. U mecḥar n temɣarin bac ad tbedd x iḍarn-nnes, ad temrec ura nettat ɣas tarwa-nnes, ad temrec. Ad tesseḍhar ḥeqq-nnes di lmujtamaɛ. Ur txeṣṣa bu ɣa lwalidin, ura ɣa aytma-s, ura ɣa familya, ura ɣa dinin, ura ɣa jjiran, ɣa familya. Ɛic, ɛic ḥurr, ɛic karima, ad tɛiced s ijj n lkarama-nnem, s ijj n lḥurriya-nnem, i d am-iwca ddin-nnem, i d am-iwca lislam-nnem. Wa tɣimid bu, ad texzad ɣa iwdan, ad texzad ɣa familya, ad texzad ɣa lwalidin. Ilaq a yemma ad tini, ilaq a baba ad yini, ilaq a tin, ilaq a tin. Cem tɛiced ij n lḥayat naqisa, ij n lḥayat wa tǧi bu mliḥ. Waxxa tẓharid i iwdan qa-c mliḥ, walakin cem di ddaxil-nnem wa tǧi bu mliḥ. Ayaz-nni cem iḍermen, ayaz-nni xam iɛeddan, wa tǧi bu d wenni taṣḍaɛt ṣafi ɣa tesbedded lḥayat-nnem. Ssneɣ mecḥal n temɣarin iwint-id ixef-nsent. Tamɣart tṭelleq ak waryaz, teɛdu 40 sna. Yemken tuɣa ɣas 38 lweqt-nni wala 39. Lmuhim. Temrec, tiwi ɛad atunsi. Aq takit lexwas, 7 snin, 8 snin, 10 snin zeggami. Tejja-d iḥenjan akis, tbarek Allah iḥenjan. Qa tɛic, qa tesɛeddu lḥayat-nnes. Iwa cem raja ɣer Muxtar, niɣ d Ɛumar, niɣ d Muḥemmadi. Ha? Netta qa yemrec, igga tamɣart-nnes, cem teqqimed ak tarwa-nnem, tɛiced ij n lḥayat. Ḥayat teqseḥ. Cḥal n temɣarin xemsa kinat, d nihenti ixeddmen, d nihenti tamara, teksir hemm n taddart, teksir hemm n recra, teksir hemm iḥenjan, teksir hemm n vacances ɣer Lmeɣrib, vacaciones, Urlaub. Teksir hemm ixessa teggur taddart di Lmeɣrib, i tarwa-nnes, humum. Teksir hemm n lwalidin-nnes, teksir hemm n familya-nnes. Cḥal n temɣarin msakinat tɛicent manaya. Uneggaru lmujtamaɛ, iwdan ikden tɛic, mara yarrin d rexbar, can dag, iwdan ɣasen d rɛib. Tanita, tewqeɛ ẓriɣ s tiṭṭawin-inu, ij n luxt ɣas tarwa-nnes tṭelleq. Ixḍeb-itt ijjen. Ixḍeb-itt ijjen, rajul ṭayyib, yeṣbeḥ di ddin. Ɣas tamɣart, ɣas tarwa-nnes, ixḍeb-itt, texs, teqber-it, aytma-s qebren, kulci. Di nhar n wurar, di nhar n ɛeqd zzawaj. Ad iraḥ ɣer taddart, ad ggen ɛeqd zzawaj d kulci. Yemma-s tugi. Yemma-s n tḥenjan. Zegga tefreḥ nettat meskina. Fa mecḥal umi tewqiɛ manaya aṭas. Mecḥal n temɣarin ɛawed meskinat, tili ɣas mital tnayen iḥenjan, tlata. Men beɛd ixḍeb-itt ca n yijjen. Qqaren-as lla. Qqaren-as lla, qa d rɛib, qa ta, mana d rɛib? Mana lɛeqliya-ya ɣa iwdan? Cem wa fhimeɣ i lɛeqliya-ya i ɣasen ɣa iwdan. Taḥenjart tṭelleq, ok, tṭelleq, ad temrec ɛawed, ṣafi, d wenni tɛad, di lur, mana taḥt deg lḥayat-nnes. Tuqa deg wayaz cwayt waha, ad tuqa ncallah deg ijj nneɣni ṣṣbeḥ. Falihada qqareɣ-asent marra i temɣarin, ixeṣṣa tamɣart ad tbedd x iḍarren-nnes, madam lislam iwca-m lḥeqq-nnem, wa itɛaqab ca ɣa deffar. La testaslem. Wa tsellam bu ixef-nnem ad teqqimed ad tɛiced di ddilla, ad tɛiced lmital meqhura. Niɣ ɛawed dinni rebɛaḍ, Allah yeḥsen ɛawed, teggdent, teqqar-ac yeffeɣ-iyi wayaz cwayt waha, ad ḥad awiɣ ɛawed wenneɣni, ad yeffeɣ ɛawed cwayt waha. Xaṣṣatan xmi tuqar di ca n ccmat, aryaz d ccmat, muxeddirat, itcati, itekkwa, itmenɣa. Uca tiri tmella i aryaz. Tmella i yaryazen marra, teqqar-as marra yaryazen kif kif. Aryaz iked ɣa tɛic aɛmud, itekkwa, yessusuf, itegg. Uca uneggaru tetqeṭṭeɛ layas, ṣafi teqqar-ac xeṣṣni deg yaryazen ɛad kda. Fa lqaḍiya-ya, lmewḍuɛ-a muhim aṭas, aṭas. Lianna aṭas n tudrin ɛeǧǧent, ssabab-nnes d manaya. Di nhar i di yekta ṭṭalaq, ad tafed mayemmi iṭelleq wenni, tuɣa yessawar ak ca n yicten. Tuɣa ɣas contact ak ca n yicten. Tuɣa ɣas tameǧǧukt, itɛic di zzina, itɛic di lfasad. Uca mkur ma iweṭṭa ijjen di rfex. Praq iruḥ, praq iruḥ, praq iruḥ. Tudrin tɛeddajent. Fala budd ixeṣṣa manaya ad as-nfekkar mliḥ. Timɣarin iṭelqen marra, marra tenni izemman, temrec, temrec. Kadalik qqaɣ-asen i ccabab, wenni ɣa yafen tamɣart yeǧǧi-s familya, waxxa ɣas iḥenjan, ad trebḥed rajar, ad trebḥed ijj n rxir imɣar ɣa Sidi Ṛebbi lɛalamin, mara tiwid tamɣart ɣas tarwa-nnes, ad kis-tṛebbi d iḥenjan, ad kis-tejj d iḥenjan ula ccek. Ad kis-temɛawen ɣa tarbiyet, ad ten-tessakweḍ ɣa medrasa. Fa wenni ɣa yafen tamɣart immut-as waryaz, ɣar-s iḥenjan. Mecḥal ɣa tarbeḥ ddraja ɣar Sidi Ṛebbi lɛalamin ak temɣart-a. Ɣa k-tegg di taddart, a tiri mestura. Billahi ɛalayk, mamec ɣa tiri cek yawm lqiyama, ɣa k-ij wemcan ɣar Sidi Ṛebbi lɛalamin imɣar. Tɛawnet ɣa tarbit iḥenjan, tɛawnet nettat, tɛicet akis. Fa zzman-aya labudd, labudd ad as-fekkaren yewdan marra. Lianna manaya rexxu itmanay. Itmanay, lianna mara wa nbelleɛ tawwart-a, ccar d lfasad ɛad yarni. Ccar d lfasad yarni, kulci manaya iggwa ɣar zzat. Lmuhim, aytma inu ɛizzen, nhar-a d manaya i d awem-d ɣa iniɣ, a kenniw yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin, ad awem ig Ṛebbi lɛalamin lbaraka. Qqaɣ-asen i yewdan imeqqranen, i lwalidin, bnadem wa yetqaṭiɛ bu yeǧǧi-s x remrac, mara wenni ɣa teǧǧa ca n yeǧǧi-s tṭelleq, uca yus-d ɣar-s bnadem dayes ddin, ɣar-s laxlaq, a t-yewc, akis yedɛa s ttisar. Kadalik wenni ɣa teǧǧa yeǧǧi-s tṭelleq, niɣ ɣar-s wečma-s, ad as-yegg rxar, ad as-yethilla, wa t-itejji bu, a xas tekk tamara. Fa tamɣart i tuɣa imercen, uca tṭelleq, xaṣṣatan xmi tettuqara di ca n waryaz d ccmat. Xeṣṣa tamɣart-a, a s-newc lqima, ad as-nethilla, mamec tuɣa tiḍenna d kkineɣ di taddart, amenni ɣa teqqim ɣar-s lqima-nnes. Wa tt-ntekka ca, wa s-neqqar bu cem, cem, cem. La, la qafalṭan, la, a tiri teṣbar, la, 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 rexxu tṭelleq, aqa-tt di taddart n baba-s. Aqa-tt di taddart n aytma-s, ad as-thillan, ad as-ggen rxar, a tt-ḥtarmen, a tt-weqqaren. Wa s-d-ɣettren bu iwaren, wa s-qqaren bu iwaren cwayt waha. Ha? Lianna cfa-yas bi ɣar ḍḍerba-nni tecca. Cfa-yas bi ɣar ticti-nni tecca. Zeg waryaz-nnes, d lalla-s, d ɛemmi-s, tirewṣin, irewṣan. Aɛda, laɛda-nnes. Sekkent-t xas. Ad tas ɛad ɣar lwalidin-nnes, ad taf ɛawed nefs cci, ad taf axeyyeq, ad taf amenɣi, la. Nettat yarzeq-itt Ṛebbi lɛalamin. Waxxa aqa-tt kik di taddart, wi xas zziyara, wi tt-tekka, wi kis tmenɣa. Jja ad tecc, ad tsu, ad tyaḍ, ad teqqen. Ticca s 8, tessaɣ-as marra min texs, min texs da yeǧǧi, min texs da wečma. Falihada ixeṣṣ-aneɣ ad nfekkar aṭas di manaya, lianna wi ɣa yacan ak manaya, bi ɣar tenni iṭellqen. Tenni iṭellqen, i ɣa yacan ak iwaren-a i qqaɣ. Ma tessneḍ umi qqaren, tuɣa-tt di taddart, ak waryaz, macakil, ṣṣdaɛ, lalla-s, ɛemmi-s, ɣur uneggaru tṭelleq, tus-d ɣar taddart n baba-s, ad taf ɛawed amenɣi, ad taf ṣṣdaɛ. Wallahi muckila tanita. Mamec igga wura i ɣas ɣar tanita? Mamec igga wura i ɣas ɣa yirin? Mamec igga ṣṣbar ad as-ixeṣṣen? Falihada barak Allahu fikum, marra wenni ɣa teǧǧa wečma-s tṭelleq, niɣ yeǧǧi-s tṭelleq, dayes igg rxar, dayes ithilla, ad tt-iɛawen, akis ibedd. Lianna ssneɣ aṭas n tḥenjirin, qbel ɣa mercent, tuɣa staqment x ddin. Lximar, nniqab, aɛerrum n ttazira, Lqur'an, aẓummi, ṣṣala, lɛibada. Men beɛd temrec, truḥ ɣar waryaz. Aryaz-nni wa dayes bu liman, wa dayes bu ddin. Ɣur uneggaru tɛic akis, amenɣi, ɛan-as aɛmud, yewt-itt, lmacakil, ṣṣdaɛ, kda. Men beɛd tṭelleq. Men beɛd meskina, tettaki marra mamec tuɣa tɛic d ddin-nni, d liman, d lximar, tedḥa lḥayat-nnes ɛadi, tekkes lḥijab-nni, tekkes ta, tekkes ta. Falihada barak Allahu fikum, iwaren ad awem-qqaɣ marra wenni ɣa teǧǧa wečma-s tṭelleq, ixeṣṣ ad as-ithilla, ad as-igg rxar, ad tt-iɛawen, akis ibedd. Lianna nettat lazma-nni ɣar-s deg wur-nnes, di nnefs-nnes, teqseḥ aṭas. Tessneḍ umi qqaren, as-iṭelleq waryaz mara wa teggi walu. Niɣ tuɣa ɣar-s lalla-s teqseḥ. Niɣ ɛemmi-s, niɣ irewṣan. Lmuhim, ggin-as lmacakil. Niɣ tarewst. Cḥal n yewdan i tegga ṛṛay i wečma-s, yan teǧǧ taddart-nnes. Tamɣart, iḥenjan. Cḥal n yewdan i yegga ṛṛay i yemma-s, yessen belli yemma-s teḍlem tamɣart-nnes. Netta yegga-s ṛṛay. Fa mecḥar d iwdan, tamɣart tuɣa takis mliḥ, ṣṣala, lḥijab, ddin, kulci. Walakin lɛaila, lmacakil n lɛaila, igga ṛṛay i lwalidin, familya-nnes, iṭelleq i temɣart. Wanita d ijj n ḍḍulm, ijj n ḍḍulm imɣar, ijj n ḍḍulm d ameqqran, igg-it bnadem. Ṛebbi lɛalamin a c-iḥaseb yawm lqiyama, mimec tṭellqed i temɣart, ssabab. Min d ac-tegga, min d ac-tessexṣar. Lḥayat-nnes, mani truḥ, mecḥar xas ikkin d tamara, kulci manayenni xas ikkin di ṣṣaḥifa-nnec. Lmuhim, marra wenni ɣa teǧǧa ca n wečma-s tṭelleq, niɣ ca n yeǧǧi-s, days igg rxar, days ithella, days iwc rweqt, a t-iɛawen, a kis ibedd di kulci. A s-issaɣ leḥwayej, mara tezdeɣ weḥd-s, a ɣas iṭaḥ, a t-itẓur, wa t-itejji bu weḥd-s. Wa t-ittsellim bu i ddi'ab, wa t-ittsellim bu i lmujtamaɛ i di ntɛic, lmujtamaɛ fasid. Lmujtamaɛ ixezzar ɣa temɣart bi ɣa ɣar nnfeɛ waha. Awaḥ ad xedmen, kta, kta, OK, bac nṣebḥen. Walakin bac ad ɛawnen ad ggen, la walu. Cḥal n temɣarin traḥ txeddem meskina bra lḥijab. Tarzu tegg lḥijab, walakin lxedmet-nni qqaren-as lla. Iwa ma yeǧǧa حقوق المرأة, ma yeǧǧa عيد المرأة, ma yeǧǧa عيد الحب, ma yeǧǧa I love you, ma yeǧǧa. Ha? Teẓriḍ niɣ lla? Xzar, tuɣa tɣawaya, tṭelleq. Wa tufi wi kis ɣa ibedden, wi t-ɣa iɛawnen. Lurmani ixeṣṣa ad teɛqeb ɣa lwalidin-nnes, ɣa aytma-s. A xas xedmen, ad tecc, ad tsew, ad tyaḍ, ad teqqen, ad teqqim mestura. Walakin lmujtamaɛ nniɣ-awem fasid. Wa ǧi wi t-ɣa yissin, wa ǧi wi dis ɣa yarzun. Tṭelleq ṣafi, tḍaɛa-d ijj n ḥajet. Waxxa kwarpa n waryaz. La, qqaren-as qqim dinni. Qqim ak bu ccrab, qqim ak bu muxeddirat, waxxa yufti cem, waxxa yeggi cem. Ijj n ḍḍulm, neɛqeb ɣa ljahiliya. Neɛqeb ɣa ljahiliya-nni qbel tuɣa lislam. Ṣafi, tamɣart mara wa tekkat tbedd x iḍarn-nnes, ad texdem, ad tegg, wa ǧi wi t-ɣa yissin, wa ǧi wi t-ɣa iɛawnen. Acḥal n temɣarin umi yewqeɛ manaya, niɣ lla, ma tessneḍ aṭas. Xaṣṣatan xmi tamɣart tili ɣas meskina tarwa n Meẓyan. Wa ǧi wi t-ɣa yarḥmen, ṣafi. Tḍehha-d ɣa lmujtamaɛ, tḍehha-d ijj n ḥajet cwayt wa. Uca ixeṣṣa nettat i ɣa ikafḥen, nettat i ɣa iggen ljehd-nnes, ad tṣaleb ixef-nnes, ad tṣaleb tarwa-nnes. Uca qqareɣ-as i yina, wanita iṭellqen i temɣart, d wanita iḍelmen tamɣart, ma tebɣac tnejmed-nni. Ma tebɣac truḥeḍ ɣa winat ɣa lqunṣul, ṣafi tṭellqeḍ, truḥeḍ ɣa lmeḥkama, ṣafi tsid ṭṭalaq, d wenni netta. Amin ɣa ifekken yawm lqiyama, Ṛebbi lɛalamin a c-iḥaseb xas x temɣart-nni. Marra min xas ikkin x temɣart-nni, aqa di ṣṣaḥifa-nnec. Kulci tamara-nni teksi. Kulci aqa di ṣṣaḥifa-nnec di lkitab. Yawm lqiyama a c-isteqsa Sidi Ṛebbi lɛalamin, mayemmi c das-teggid i tanita manaya. Min ɣa tinid? Teggid ṛṛay i yemma-c, teggid ṛṛay i baba-c. Ya, tri ɣac nhar-nni tjemɛed-as-d leḥwayej, tsekket-d ṣafi d wenni netta. Ha? Tri ɣac ṣafi tfeḍḍiḍ. Ya tfeḍḍiḍ. A min c ɣa ifekken, min c ɣa ifekken yawm lqiyama ak temɣart-a. Fa mecḥal n temɣarin tesṭaki ddin qaɛ meskin. D ccek d ssabab-nnes netta. Tɛaned-as aɛmud, tsuffet marra, tira dayes marra. Allah ya weddi. Acu qa tira dni? Tekka kik ɛam, niɣ d ɛamayen, niɣ d 3 snin, niɣ d 10 snin. Teṭṭes dakis, tɛic dakis, tprofita dayes. Cḥal n temɣarin ijj-it waryaz s umawaṣ. 20, 25 alef uru umawaṣ. Yuyuɛ. Teqqim txeddaṣ. Aṭas n yiwdan tri ɣas ṣafi qa iṭelleq ṣafi d wenni netta. Alla, uma inu ɛizzen danita di ddunya tṭelqeḍ ṣafi d wenni netta, walakin diha yawm lqiyama lḥisab zeg umezwaru qaɛ. Kulci marra. Imeṭṭawen-nni tuɣa tettru temɣart-nnec ad irin di lmizan. Jjuɛ-nni xas ikkin, tamara-nni. Sufɣent ssiha, ffeɣ ssiha. Azzel ruḥ carra diha, uyuɛ diha, ruḥ tta diha. Kulci di ṣṣaḥifa-nnec. Tri ɣac cekk wa teggid walu, ṣafi d wenni netta yeɛdum min yeɛdum. La, la. Marra min xas tessekked x temɣart-nnec, yawm lqiyama a c-iḥaseb Sidi Ṛebbi lɛalamin. Tessed ccrab, treggeḥd, taẓid leḥwayej, tmenɣid, tesɣuyyud. Ar tiwr lbarnu mliḥ, ay aryaz. Ay aryaz, ay argaz. Wa triɣ ṣafi dani tati, tsalid akis, d wenni netta beslama ɛlik. Ya ḥabibi, min c ɣa ifekken? Min c ɣa ifekken yawm lqiyama? Lḥisab. Ḥisab. Kac. Ḥisab. Ih, triɣ a c-aruḥ uca zi twaha. Tamɣart xmi ɣak ɣa tiri di taddart, ɣak ijj lmes'uliya, tamɣart tameqqrant. Ad dayes tegged rxar, ad dayes thillid, ad txedmed, cek i xas ɣa ixedmen, wa teǧǧi bu d nettat, cek. Nettat ad teqqim di taddart, ad tecc, ad tsu, ad tyaḍ, ad teqqen. A uma-inu. Aṭas n yiwdan xu. Triɣ ac wa yeggi walu, ṣafi d wenni netta, rebɛa iḥenjan, iṭelleq, ṣafi beslama. Inna-c ṣafi qa feḍḍiɣ. Min tfeḍḍiḍ? A min tfeḍḍiḍ, a ṭaḥṭaḥ? A min tfeḍḍiḍ, min tfeḍḍiḍ? Da di ddunya, truḥ tsewwaḍ, teggid lecwaɣeḍ, kda lwakala, ixawiḍen, baṭaṭa, kda. Ṣafi, tsalid dak ṭṭalaq bac taḥt mercadni. Hadi l'axira, Ṛebbi lɛalamin a c-yesteqsa. Mayemmi c-tebɣa tegged amenni tenni? Mayemmi d as-tḍeyyɛed lḥayat? Tḍeyyɛed-as lḥayat. Teccit lḥayat-nnes tekmer. Zi 20 sna arami tiweḍ 70, 80 sna, netta tɛic amenni. Tɛic di lḥuzn, tɛic di tamara, d cek d ssabab-nnes. Ma triɣ a uma-ya ad tɛedred deɣyani. Awa, ǧǧi min ɣa tɛedred. السلام عليكم. أيوة يا حبيبتي آسيا، عاملة إيه؟ الحمد لله، أنا الآن على البحر، على الشاطئ. الله يعطيك الصحة، بارك الله فيك. أين هو يوسف؟ أين هو؟ السلام عليكم. كيف حالك يا حبيبي يا يوسف؟ الحمد لله. طيب، ما رأيك ستذهب مع آسيا؟ بعدما ترجع إن شاء الله ستفعل الواجب. الآن الأولاد أبو بكر وجليبيب يريدون أن يلعبوا في الحديقة كما كنت أنت صغير يا يوسف، عندما كنت تلعب معي في الحديقة. يا حبيبي يا يوسف، أنسيت عندما كنت صغيرا كنت تلعب وتمرح وتجري في الحديقة، أليس كذلك؟ أتتذكر هذه الأيام الجميلة؟ طيب، بارك الله فيك يا يوسف. خذ أبو بكر وجليبيب واذهب مع آسيا إلى الحديقة حتى يلعبون ساعتين أو هكذا. بعدما ترجع إلى البيت إن شاء الله ستفعل الواجب. خلاص يا حبيبي، جزاك الله خيرا، أحبك في الله يا يوسف. بارك الله فيك. هات، هات آسيا. أيوة يا حبيبتي آسيا. من سيذهب من الأولاد الصغار، العصافير؟ أبو بكر، جليبيب وعائشة. ولكن يعني انتبهي، ها؟ انتبهي معهم حتى لا يفعلون المشاكل هناك في الحديقة. الحديقة التي أمام البيت ولا البعيدة؟ القريب من البيت. طيب، المهم أنا تكلمت مع يوسف، هو يعني مستعد سيذهب معكم. بارك الله فيك يا حبيبتي يا سيدة. لابد يعني من الحكمة والرحمة واللين. ماشي يا حبيبتي. السلام عليكم حبيبتي. سلم على ماما. السلام عليكم ورحمة الله. Aytma inu ɛizzen, nnaɣ-a zi Belgique. Inji tas ssufɣeɣ inni imeẓyanen, a ten-awiɣ ɣa parki. Yusef iqqar-as ɣari lwajib, ssiwreɣ akis ci ḥaja. Ssawreɣ akisen lɛarabi bac wa d asen-itweḍḍar imi tuɣa ɣrin di Miṣr. Can marra ssawreɣ kisen tmaziɣt, walakin lɛarabi bac tiri wa tweḍḍarin bu mi tuɣa ɣrin. Lmuhim, ad ɛeṭṭbeɣ ɣar lmewḍuɛ, aytma inu ɛizzen, akken iḥfeḍ Ṛebbi marra. Ad yumi-k Ṛebbi la min lbaraka. Nenna wenni iɛeddan x temɣart-nnes iṭelleq. Ḥsab yemɣa. Min ṣaki d icek bnadem, ismeḥ di temɣart-nnes, ijja-s aḥenja, iruḥ ɣar ṣḥab muxeddirat, ɣar ṣḥab mafyat. Min ṣaki d idin iwdan iṭak, ismeḥ di taddart, ɛla ḥsab ajebran, kayinat, taḥcict, ccica. Min ṣaki d bnadem iṭaḥ itɣima di lqahwa, saɛat. Itira ya patchi, rkaṭet, arcem, lɛas, neɣ asfitca, domino. Ta ɣas tamɣart, ɣas tarwa-nnes. Wa ǧi d ijjen, ura d tnayen, ura d 10, tafed ɣar lqahwa, tafed 40, 50 waḥed qqim. Zi 25 ɣar 12, ar ɣa tbelleɛ lqahwa. Dinni wi iṭaḥen ɣar coffee shop, ɣar lbiran, ar 4 n ṣṣbeḥ. Cayni ta irexxu, mamec igga ḍḍulma iggin i temɣart. Tamɣart nettat i ɣa iggen kulci, tegg lmakla, tessewjed, sebben i wa, yaḍ i wa, awi-ten ɣar medrasa, ɣarri-ten, tqabel lwajib, medrasa nettat i ɣa iraḥen. Ani txas ɛad rebɛa n temɣarin msakina txeddem ɛad. Txeddem bac ad tɛawen, bac ad tekk, bac ad. Wa aneggaru qqar-ac a sidi, qa tamɣart-nni, qa cwayt waha, qa kda, mayemmi tṭelleq, mayemmi tegga, mayemmi tegga. Fa aytma inu ɛizzen, akken iḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin. Ad yumi-k Ṛebbi la min lbaraka. Marra wenni iteggen ca n ḥajet wa teǧi bu yamni, ixeṣṣ ad yeɛder ixef-nnes. Awma inu ɛizzen, cek tmercen. Ɣak tamɣart. Aw ca lweqt i taddart. Afaq a ṣaḥbi, fhem. Wa nhar kamel cek di barra tserrḥeḍ iḍan di lqahwa. Cek ɣak tamɣart, ɣac tarwa-nnec. Tapinsa manaya ma ikessi-t leɛqel ma lla. Manaya ma ɛaqliyan wa ɛaqliyan. S leɛqel n bnadem manaya ma bu ad yiri. Wa ɛibad Llah, bnadem itɣima awqat ak imeddukkal-nnes, iḍeḥḥec, iɛeẓẓem aqemmum. Ta bnadem ɣas tamɣart, ɣas iḥenjan, bac kisen yeqqim, a ten-iṛebba, a ten-iɛellem. Tiqa wa d-yari lexbar. Xuk ta, tafed bnadem di taddart, iweḍḍa ɣer Facebook, iweḍḍa ɣer live. Tafed waḥid, tnayen, ǧǧirt netta qa ɛad itbelbil yessawar, niɣ tafed ɛad yartem aqemmum ixezza, isḥessa. Cek bnadem ɣas tamɣart, ɣas tarwa-nnes. Wallah lɛaḍim, ntɛic ijjen lḥayat. Ijjen lḥayat sandag, iwdan wa ssin ma ɣa ggin amuqa. Tiweḍ 70, nɛam a sidi, qqim ak temɣart-nnec, tarwa-nnec, nɛam a sidi, aw ca lweqt i tarwa-nnec, xmi ɣa ṭṭsen tarwa-nnec, aw ca lweqt i temɣart-nnec. Ɛic a ṣaḥbi. Ɛic ak temɣart barra, nɛam a sidi, cek akik nniɛma, nniɛma. الدنيا متاع وخير متاعها الزوجة الصالحة، المرأة الصالحة. Asumi qqaren mara ɣak tamɣart di taddart, aqa-c deg ijjen nniɛma, ṣaḥbi. Tɛerdeḍ, ad tḍeḥceḍ, ad tqeṣṣaḍ, iwaren d iṣebḥanen. Ad texzareḍ di temɣart-nnec. Ad tɛiceḍ ak temɣart-nnec. Ad tmetteɛḍ ak temɣart-nnec di lḥalal. Nnan ṣṣaḥaba: يا رسول الله، bnadem ad yeṭṭes ak temɣart-nnes ɛad ad yarbeḥ lḥasanat? Inna-asen: mara iruḥ ɣer lḥaram, igga manay-nni di lḥaram, ma ad yarbeḥ sseyyi'at? Nnan-as: wah. Iwa inna-asen: ḥetta mara yeṭṭes ak temɣart-nnes di lḥalal. Texza. Cek ad teṭṭseḍ ak temɣart-nnec ɣak lḥasanat. Ɣak lḥasanat, a ṣaḥbi. Ad teṭṭseḍ ak temɣart-nnec di qama, akis tɛiceḍ, akis tɛerdeḍ, akis ad teqḍiḍ ccehwa-nnec, lmalayka ttarin-ac lḥasanat. Cek teqqimeḍ tartemḍ aqemmum deg winat di Facebook. Deg iwdan wa isekkin walu. Rhad wa iḥrin, rhad ixwan, taḍeḥḥact, ccḍiḥ, muzika, ixawiḍen. Cek ɣak nniɛma di taddart. Ak nniɛma kis tbarreɛ, ad tɛic, ad tḥart, ad tqeṣṣar. Arami rxu kulci ihrec di hadda. Ḥetta tamɣart ura netta terha ɛawed ak Facebook d YouTube d winat. Wanita i tarra ɣa wass weɛra. Netɛic lḥayat n cciṭan, iqḍa xaneɣ, ifarq-aneɣ di tudrin-nneɣ. Ya aytma-inu ɛizzen, akken iḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin, ad awem yegg Ṛebbi lɛalamin lbaraka, mamec d ɣa neɛqeb ɛawed ɣer lḥayat nican. وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا. الليل لباس، الليل iḍes i lḥayat n waryaz ak temɣart-nnes. Di kabra mɛemmi sidi qbel rrefja, ad iẓẓeǧ min d as-ikettben, ad iɣar Lqur'an, ad isebbeḥ, ad yaweḍ rrefja, ad iẓẓeǧ ṣalat ṣṣubḥ, ad iẓẓeǧ rrefja, ad isebbeḥ, ad iɣar Lqur'an, ad yawi nnhar-nnes, nɛam a sidi, tammant di lɛibada, d Lqur'an, d kda, d kda. Ic ka teqqim dar 1, dar 2, dar 3, tarzem aqemmum dinni, di rhad ixwan, tɣuyyit, tafed bnadem di live 4, 5 tsaɛatin issawar. Min dinni tuɣa yeqqa, min yenna-d, min yegga, walu. Walakin lweqt iruḥ. Akis dinni ulufat n yiwdan xezzan tfurruj. Din Allah yeḥfeḍ live daysen 20, 30, 40 alf n yiwdan. Dinni ktar. Tafed lweqt mani iṭaḥ, iṭaḥ di cawayt. Fidyut tuɛariyent, lfasad, itmana imanaya. Timɣarin tɣenjent, ceṭṭḥent, kksent aɛrur-nsent. Ca imanaya itentacar. فبارك الله فيكم، لابد ixeṣṣ bnadem ad irajeɛ ixef-nnes, ad iɛic lḥayat, ad iɛqeb ɣer lḥayat nican. Lḥayat taṣebḥant, ad iɛic lḥayat taṣebḥant. Ak Lqur'an, d lɛibada, d ddin, ad iwc lweqt i temɣart. Tsewwa kidi cek bnadem, ij uṣaḥabi, رضي الله عنه. Tuɣa itegg قيام الليل. قيام الليل. Xmi ɣa iẓẓeǧ lɛecṛa di tmezgida ak Ṛṛasul عليه الصلاة والسلام, xmi d ɣa iɛeggeq ɣer taddart, ad yebda deg قيام الليل. Rrefja. Nhar ad t-iwecca, nhar ad t-iwecca, tamɣart-nnes truḥ ɣer Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. Tenna-as: يا رسول الله، qa عبد الله itegg biɣa قيام الليل, necc qa wa d aɣ-iwci ca lḥeqq-nneɣ. Min d as-yenna Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم؟ Yenna-as: يا عبد الله، yenna-as, qa Ṛebbi lɛalamin yettwaṣa-c lḥeqq. Tamɣart-nnec tettwaṣa-c lḥeqq. Nnefs-nnec tettwaṣa-c lḥeqq. Wec lḥeqq i temɣart-nnec, wec lḥeqq i ixef-nnec, ṭṭes, swaḥen, isenni kka قيام الليل. Wanita d قيام الليل. Mamec inni iḍeyyɛen lweqt-nsen di Facebook, di live, di YouTube, di rhad ixwan, di ḍḍeḥḥact, di lqahwa, di kpatci. Lweqt yeɣran ta iḍeyyaɛ. Qa nniɣ-ac, teṭṭes ak temɣart-nnec ɣak lḥasanat. Tirar ak temɣart-nnec, tdarreɛ di temɣart-nnec, tessiwred ak temɣart-nnec, tarrid ɣak tamɣart-nnec, tirar-as deg ucewwaf i temɣart-nnec, ɣak lḥasanat. Cek tḍeyyɛed lweqt-nnec. Lweqt-nnec iṭaḥ di ca wa yeǧǧi. Yeɛni txes ddexxan, yeɛni txes taḥcict, yeɛni txes ccica, yeɛni txes acemrar, yeɛni txes laflam. Ad tafed bnadem itfurruj di lfilm, netta kis tamɣart. A tamɣart qa traja-c a ṣaḥbi, monsieur. Tamɣart-nnec traja-c, qa tettwaṣa-c lḥeqq. Tamɣart-nnec tettwaṣa-c lḥeqq, lḥeqq. Kis thared, ad kis tḍeḥced, ad kis tqeṣṣared. Acek tḍeyyɛed dinni lweqt ak tcamma, ak laflam. Yerzem aqemmum di lfilm mafya d winat. Yerzem aqemmum di tcamma. والله العظيم إلا مشكلة. مشكلة، مشكلة ثاني. مشكلة. فلهذا الرسول عليه الصلاة والسلام min d aneɣ-iqqa: إذا أتاكم من ترضون دينه وخلقه. Mara yus-d ɣawem wenni d-iǧǧa ddin, d-iǧǧa laxlaq, ad yegg rxar, ad yegg rxar. Ɛǧbu-c acem yeɣwa lxarij, niɣ tmenyat, niɣ fran bu tcewwaft-nni, niɣ ta, niɣ ta. Ad ixtar bnadem issen ddin, issen ddin, issen ssunna, issen mamec yebɣa iɛic, issen lḥuquq n temɣart-nnes, issen belli netta ixeṣṣa ad yexdem x temɣart-nnes, ad as-yewc lweqt, ad kis ihared, ad kis yeḍḥec, ad kis iqeṣṣar. Issen lḥayat n Ṛṛasul عليه الصلاة والسلام, itɛellem-it. Mamec tuɣa yetɛic Nnabi ak temɣarin-nnes, mamec tuɣa yethilla. ما ضرب رسول الله صلى الله عليه وسلم امرأة قط. Nnabi ɛemmas ma yewta tamɣart. Wenni yessnen manaya, iɛic x manaya, yekkat x manaya. Nnabi عليه الصلاة والسلام tuɣa xmi tadef ɣer taddart, ar ɣa yegg ssiwak. Itadef ɣer taddart, itegg ssiwak. Netta aqemmum-nnes ṭahir. Itfuḥ, iṣbeḥ. Walakin iselmad lumma-nnes. Tuɣa xmi d-itekkar azekka-s itegg ssiwak. Bac xmi ɣa iqarreb ɣar temɣarin-nnes, ad tiri days rriḥ n ssiwak. عود الأراك, ssiwak days refwaḥ. Ccin cḥal iwdan ad taf tiɣmas tibarcanin ruḥent marra s ddexxan. Taḥcict, muxeddirat, lpastiyat. Xmi days ɣa texzar yessaggad. Wanita cmi ɣa tawyed? Zeg umezwar in-as lla. Amezwar seqsa-t x ddin, seqsa-t cḥal yeḥfeḍ Lqur'an, seqsa-t cḥal yessen lḥadit. Seqsa-t ma yetḥafeḍ x ṣṣala, ma yetḥafeḍ x ta. Xzar ma ɣas ca n ssunna. Xzar ma ɣas ca n ddin, ca n laxlaq, ca n ladab, seqsa xas. Aǧi ma taḥat merct wa ɣa uneggaru qa tennuɣ di lmacakil. Ya xzar. Yalla, yalla. Mamec nnes rxu. Tamɣart armi tusa ɣar waryaz, tufa aryaz. Iṭaḥ ɣar yaryazen. Tufa aryaz itneffeḥ. Tufa aryaz isess ccrab. Tufa aryaz rriḥ n ddexxan. فلهذا qqaɣ-asent i temɣarin ɛad tinni wa imricen ɛad. Niɣ tamɣart mara temrec tṭelleq. Niɣ tamɣart mara yemmut-as waryaz. فالنبي-nnem عليه الصلاة والسلام iwca-m nnaṣiḥa. Xzar wenni d-iǧǧa ddin. Bac ad am-yegg rxar, ad am-yethilla. Rmumen, mara tiwyed rmumen, mara iḥibbi cem a cem-ikarrem. Ad am-yegg rxar, ad am-yethilla. Mara yecreh cem, wa cem-iḍeǧǧem ca. Am-iwc lḥuquq-nnem. Lɛulama qqaren waxxa tamɣart cwayt waha, tamɣart teqseḥ, tamɣart wa days tufid bu rehna, inna-c wa das ṭellaq ca. Mrec, awi-d tamɣart wis tnayen, walakin tenni ejj-itt ɣar-c. Bac wa xas tekk bu tamara, bac wa tɛic bu di lmacakil, ejj-itt ɣar-k, awi-d tenneɣni. Xzar lislam mamec itḥafeḍ x temɣart. Cem dɣiya, azzer ma tazzer ɣar uneggaru, lmacakil d ṣṣdeɛ. Cḥal n temɣarin msakinat wa ssinent ca. Ɛban xas, xarqen xas, usin-d lla, qa yeṣbeḥ, qa mliḥ, qa tranquille, qa kda. Iwa nettat meskina, uca truḥ, qa tɛic di tamara d lmacakil d imeṭṭawen. Ma d icten, ma d tnayen, ma d 10, ma d 100, ma d 200. Mayemmi kum-d-ssawaleɣ ɣef wamur, li'anna iteqqes wur, xmi tesrid ammu deg laḥwal, xmi tesrid deg qa frana, qa tin, qa tin, mkul ict mani tettru, mkul ict mani tesquyyu, mkul ict mani lmuckil i ɣas. Uca qqaɣ-asen i yaryazen ixeṣṣ ad teggdem Sidi Ṛebbi lɛalamin. Aggdem Sidi Ṛebbi lɛalamin, qa والله العظيم ict n lmes'uliya temɣar, tamɣart-nni ɣar-k di taddart. Mes'uliya tameqqrant, wa ǧi bu tameẓyant. Mes'uliya temɣar, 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 temɣar. Wa tri ɣa jdid waha. Tḥet gdar yemma-c niɣ baba-c. Timɣarin mujud. Wa yemma-inu, qa cem wa teggded bu Sidi Ṛebbi. Qa cem wa tessined ca min ɣa iweqɛen yawm lqiyama, ad yiri lḥisab. Ad yiri lḥisab tameẓyant tameqqrant. Mayemmi xas tuzzrem x tenni, min dawem tegga, mant lmuckil. Bnadem ad yarr lbal-nnes, qa wellah wa ǧi ca ɣa ifek la baba-c, la yemma-c, la ict n lḥajet wa c-tfekki. Mara tḍelmed ḥedd. Min c-ɣa ifekken ad tarred lmaḍalim. Yalla, tṭelqed-as tuya. Dinni Allah yeḥfeḍ wi yedḥan. D faq ccɣer, d cek d ssabab. Netta xas lithm, walakin d cek d ssabab zi tiweḍ ɣar manay-nni. Ɛlik tuɣ yestahil ad teqqim di taddart, ad tiri teqqim di taddart. Cḥal n temɣarin msakinat, ssabab n ṭṭalaq, teffeɣ ad texdem, teffeɣ, truḥ ɣar imucan n lxaṭer, ḍemɛen dayes, ḥeccen xas, ɛban xas, uca ḥsab, kulci min d as-iweqɛen aqqa di ṣṣaḥifa. Lmuhim, a kenniw iḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin, ad awem igg Ṛebbi lbaraka, tcekkaɣ kenniw marra aytma-inu iɛizzen, ameẓyan, ameqqran, aryaz, tamɣart, marra x ttɛliqat-nwem. Ad nebdat, ad nebdat. Lmuhim, marra wenni izemmaren ad yeɛder ixef-nnes, wenni izemmaren ad iṭaki min wa iḥrin, wenni tuɣa itkeyfen ddexxan, iṭaki ddexxan, wenni tuɣa itɛeddan x temɣart-nnes, ṣreḥ akis, ttar-as lmusamaḥa. Tamɣart nettat ɛaṭifiya, tamɣart bi ɣas ttar lmusamaḥa, bi ɣas tini tsamḥ-ayi, kda, uca twara-c tɛedred ixef-nnec, tuyat nican akis ɛawed, tebdid ad is-tegged rxar, ad as-tesɣed kaḍut, leḥwayeǧ, ta, tɛawent di taddart, lla, ta, kda, kda. Tiri ɛawed lmaḥebba, ɛawed di jdid, rehna, ṭṭef d rraḥet. Iy wellah. Bnadem bi ɣa ad yeɛder ixef-nnes wa. Ad yeɛder ixef-nnes qbel ɣa yemmet. Ttar-as lmusamaḥa, samḥ-ayi. In ca Allah kulci ad yiri mliḥ. Lmuhim, a kenniw iḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin marra. Kadalik timɣarin, tenni ɣa ǧǧa cumwayat cwayt wa akis dduɛa, dɛa akis Ṛebbi lɛalamin, a t-yehda, a t-yeṣreḥ, a xas yesbeɛɛed min wa iḥrin. Lmuhim, a kenniw-yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin marra. Ad awem-yegg Ṛebbi lɛalamin lbaraka. Ṛebbi marra wid itfurrujen, wid ixezzan, Ṛebbi yeḥfeḍ-iten, ya Ṛebbi yegg daysen lbaraka, ya Ṛebbi iṣreḥ-asen tarwa-nsen, ya Ṛebbi iṣreḥ-asen yessi-tsen. Wenni ɣa ǧǧan ca n lmacakil, ya Ṛebbi sebɛed xas lmacakil. Wenni ɣa ǧǧan ca n lmacakil, ya Ṛebbi sebɛed xas lmacakil. Ya Ṛebbi ad tesmerced tarwa n yimsermen, yessi-s n yimsermen. Ya arḥamar raḥimin, ya Rabb lɛalamin. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما والله إن الظلم شؤم، ولا زال المسيء هو الظلوم. إلى ديان يوم الدين نمضي، وعند الله تجتمع الخصوم. أما والله إن الظلم شؤم، ولا زال المسيء هو الظلوم. إلى ديان يوم الدين نمضي، وعند الله تجتمع الخصوم. ستعلم في الحساب إذا التقينا غدا عند المليك من الملوم. ستنقطع اللذاذة عن أناس من الدنيا وتنقطع الهموم. ستعلم في الحساب إذا التقينا غدا عند المليك من الملوم. ستنقطع اللذاذة عن أناس من الدنيا وتنقطع الهموم، من الدنيا وتنقطع الهموم. أما والله إن الظلم شؤم، ولا زال المسيء هو الظلوم. إلى ديان يوم الدين نمضي، وعند الله تجتمع الخصوم. لأمر ما تصرمت الليالي، لأمر ما تحركت النجوم. سل الأيام عن أمم تقاضت، ستنبيك المعالم والرسوم. لأمر ما تصرمت الليالي، لأمر ما تحركت النجوم. سل الأيام عن أمم تقاضت، ستنبيك المعالم والرسوم، ستنبيك المعالم والرسوم. أما والله إن الظلم شؤم، ولا زال المسيء هو الظلوم. إلى ديان يوم الدين نمضي، وعند الله تجتمع الخصوم. تروم الخلد في دار الدنايا، فكم قد رام غيرك ما تروم. تنام ولم